Nyang ulôn tamuliakan bandum gurée-gurée ulôn tuan nyang na di sinoe. Nyang ulôn tuan muliakan Teungku Keuchik, Teungku Imum, Tuha Peuet, Tuha Lapan, Teungku Sekdes, Bendahara Gampông, dan segenap para perangkat ureuëng tuha nyang na di gampông nyoe, tokoh-tokoh masyarakat nyang na di sinoe. Nyang ulôn tuan hormati dan terima kasih kepada mandum para pemuda, para panitia penyelenggara acara maulid dan santunan yatim serta panitia tabligh ataupun tausiah nibak malam nyang mulia nyoe. Semoga Allah Taala senantiasa neupeurôh geutanyoe dalam satu golongan yang membantu mengajak orang lain dalam kebenaran, dan kita termasuk manusia yang bisa menghalau, berusaha mencegah orang lain daripada kejahatan. Wal takum minkum ummatun yad'una ilal khairi wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Terima kasih kepada mandum para panitia, kepada ureuëng syik-ureuëng syik kamoe inong dan agam, kepada mandum para tokoh-tokoh masyarakat nyang nibak malam nyoe, dengan acara nyoe, dengan na geutanyoe lagée nyoe, maka paling tidak pada malam hari ini kita termasuk orang yang berdiri pada saf depan di ateueh perintah Allah. Wal takum minkum ummatun yad'una ilal khairi wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Walaupun hana tiep malam, walaupun hana tiep uroe, tetapi geutanyoe mantong rôh, alhamdulillah. Kata Allah, hendak adalah kamu golongan manusia, wal takum minkum ummah. Hendak adalah kamu itu manusia, baik laki dan perempuan, yang selalu saja setia mengajak orang lain dalam kebenaran dan berusaha mencegah orang lain jangan sampai berada pada kesalahan, apapun bentuk kesalahan. Maka kepada geutanyoe nyang ka lalée-lalée beureukat, semoga bak malam nyoe keulalaian geutanyoe putôh 'et malam nyoe, dan semoga bak malam nyoe kheueh Allah Taala geuteurimong doa geutanyoe, geuteurimong nyang kesekian kali daripada doa nyang ka sering geutanyoe baca, geutanyoe amini di saat geutanyoe taseumbahyang tarawih bak buleuen Ramadhan. Cuman sayang doa nyan lam buleuen Ramadhan sagai ulôn baca. Watée ka hana Ramadhan ka hana tabaca lé. Padahai doa tarawih ataupun doa kamilin biasa geutanyoe ureuëng kheun doa nyan adalah doa paling indah. Lagak that bahasa jih nyang ka lheueh geususun lé ureuëng awai, karena kalimat untaian doa itu sangat menyentuh, sangat dekat dengan orang-orang beriman untuk mengharap ridha Allah. Contoh, wa 'anil laghwil mu'ridin, wa fid dunya zahidin, wa fil akhirati raghibin. Nyan lhée boh kalimat. Wa 'anil laghwil mu'ridin. Ya Allah, jangan Engkau biarkan kami lalai daripada amanah-Mu, ya Allah. Wa 'anil laghwil mu'ridin. Ya Allah, neupuroh lôn, ya Allah. Neupuroh keuluwarga lôn, ya Allah, daripada golongan manusia yang Engkau pilih, daripada perkara-perkara yang tidak Engkau sukai, yang tidak Engkau senangi. Jangan biarkan kami mengikuti kesalahan, ya Allah. Berikan kepada kamoe, ya Allah, semoga kamoe nyoe mampu kamoe berpaling daripada buet nyang lalée, teuh buet nyang lalée, buet nyang jeuet keurugoe geutanyoe watée tawoe u akhirat. Nyan lam buleuen Ramadhan tameudoa tanyoe. Lalée ngon beurangkapeue lalée, deuh nama permainan dunia la'iba wa lahwa. Lalai daripada berzikir, lalai daripada istighfar, lalai daripada salawat, lalai daripada semua-semuanya. Bahkan dalam Al-Quran, nyan doa nyan teungku potongan ayat Al-Quran. Lam Quran na neupeugah lé Allah, "Man a'rada an dzikri," nyang plueng bak lôn, lôn pubala, kata Allah. "Man a'rada an dzikri fa inna lahu ma'isyatan dhankan." Berani kamu berpaling daripadaku, aku balaskan kamu hidup dalam keadaan tidak menentu. Ma'isyatan dhankan, udép gata sempit sabe-sabe. Padahai tanyoe dumpeue ka na, tapi susah han gadôh-gadôh. Oleh nyan, lam Quran lom Allah Taala neupeugah, "Ya ayyuhalladzina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dzikrillah, wa may yaf'al dzalika fa ulaika humul khasirun." Keu soe geujok khasirun nyan? Keu ureuëng nyang peulikot agama Allah. Wa fid dunya zahidin, neupeurôh lôn ya Allah Taala ureuëng nyang bék bulu deungon peukara dunia. Wa fil akhirati raghibin, neupeurôh lôn ya Allah ureuëng nyang galak deungon buet akhirat. Nyoe lagée buet malam nyoe. Adak le that meunoe, le that meudéh, tapi geutanyoe taakui akhirat nyoe gohlom sép. Até teuyakin geutanyoe mantong dalam beurmasalah, teutapi nafsu geutanyoe gohlom ék takubah, sehingga sabe-sabe lé geutanyoe dalam keuadaan aloh alah. Dan doa terbaik yang ada pada doa itu antara lain, "Wa tahta liwa'i Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam yaumal qiyamati sairin." Ya Allah, neupeurôh lôn, neupeurôh keuluwarga lôn, ya Allah. Orang-orang yang berada di bawah liwaul hamdi, payong Nabi singoh bak uroe kiamat. Keupeue tajak meudoa lagée nyan? Meunyoe tanyoe ka na diyueb beundera Rasulullah, ka rôh geutanyoe ureuëng dong dilikot beundera Nabi, berarti bertanda kita adalah orang faqad faz. Kamu itu manusia yang akan berhasil masuk dalam syurga. Maka kepada mandum panitia, ureuëng syik-ureuëng syik kamoe, inong dan agam, kakak-kakak bandum nyang ka neutulông-meunulông bak neupeugét acara nyoe, semoga geutanyoe malam nyoe neucatat lé malaikat adalah termasuk salah seorang daripada manusia yang sedang berusaha menyelamatkan agamanya, menyelamatkan agama Islam bagi saudara-saudaranya. Semoga. Terima kasih yang tak terhingga. Saleuem meusyin, saleuem takzim yang tidak mengurangi satu apa pun, yang tidak ada rasa merendah sedikit pun bagi aneuk-aneuk kamoe nyang yatim, bagi aneuk-aneuk kamoe nyang piatu, dan saudara-saudara kamoe nyang gasien. Dan terima kasih yang tak terhingga kepada mak, keluarga aneuk yatim nyang ka neupeuidhin aneuk droeneuh, darah droeneuh, untuk mendapati kemuliaan bagi kamoe bacut. Nyang paleng mulia malam nyoe kon geutanyoe, leubeh-leubeh lôn, sagai-sagai hana keumuliaan. Bahkan ilôn hana seugan-seugan lôn ngon soe barangkasoe mantong meurumpok dalam dunia nyoe. Meunyoe ureuëng Islam nyang meurumpok ngon lôn, lôn akan lôn peugah dan lôn lakée sikrek doa. Teumasok malam nyoe lôn lakée doa bak ureuëng droeneuh, mak, abang, teungku, gurée-gurée banmandum, watée neumeudoa keu droeneuh, meunyoe teuingat neuh keu lôn, neutulông meudoa that keu lôn, beugét akai lôn. Ha, nyoe mak, ilôn hana kulakée laén bak droeneuh. Bék na lakée lôn jeuet keu ureuëng kaya. Bék na lakée lôn ureuëng meunoe, ureuëng meudéh. Teutapi nyang lôn lakée bak droeneuh, meunyoe neuneuk meudoa keu lôn, neubi ya Allah ya Rabbi, Abiya jingieng nyan beugét akai. Ha, karena nyan nyang geuamanah lé Rasulullah. Meunyoe lôn doa keu droe lôn kadang han geuteurimong lé Allah. Lôn manusia nyang banyak keusalahan. Lôn manusia nyang banyak dosa-dosa, terlalu banyak perintah Allah nyang lôn gohlom mampu lôn lakukan. Tapi Nabi berpesan, seringlah engkau berdoa pada Allah, "Allahumma ahsin khuluqi kama ahsanta khalqi." Ya Allah, baguskan budi pekertiku sebagaimana Engkau, ya Allah, telah membaguskan jasmaniku. Maka, bak malam nyoe, lôn sangat berterima kasih kepada mandum para yatim dan kepada mandum panitia nyang ka neupeurumpok lôn deungon aneuk keucintaan Rasulillah, karena Nabi neupeugah, "Ainama takunu, ainama takunul aitam, fa inni abi." Di mana pun yatim itu berada, maka akulah bapaknya. Ureuëng tiep-tiep boh aneuk yatim, ureuëng hantom aneuk Rasulullah. Maka kepada panitia, lôn peugah bak droeneuh, hana payah lakée terima kasih bak lôn. Hana payah ureuëng droeneuh na peugah terima kasih Abiya ka trôn meulangkah bak kamoe. Terima kasih Abiya pulan, terima kasih Abiya pulan, hana payah. Lôn malam nyoe beuterima kasih keu droeneuh. Karena dengan usaha ureuëng droeneuh, ka neupeurumpok lôn dengan manusia terindah, manusia termahal, manusia agung. Walaupun mereka hari ini belum ada apa-apanya, tetapi tanpa kehadiran aneuk manyak nyan malam nyoe keunoe, lôn hana kujak keunoe. Meunyo hana aneuk nyoe, lôn hana lôn jak. Ka sabe-sabe lôn peugah that-that. Meunyo neupakat jak lôn, bék rugoe lôn. Insya Allah Taala lôn jak, beusakét lôn eungoe, meunyo ék lôn jak, lôn jak, keucuali ka maté lôn. Syarat beuna aneuk yatim ikeue lôn. Meunyo hana, insya Allah lôn akan berkesimpulan lebih baik pulang daripada lôn jak nonton piasan yang piasannya hana galak jiwa lôn. Leubeh mangat lôn duek idéh jinim i Rauhul Mudi, na aneuk yatim iplueng-plueng ikeue mata lôn, daripada lôn jak keunoe. Adapun lôn jak barangkaho, lôn paleng kureueng meunoe, ék santeut mantong ka jeuet. Santeut ngon idéh bak droe lôn ka jeuet. Maka nyan ata nyan ka lôn jadikan sebagai aturan bagi lôn. Pribadi lôn malam nyoe berterima kasih kepada mandum panitia, kepada mak dan ayah nyang ka neubantu lôn. Sabab lôn pribadi lôn na lôn meujanji walaupun nyan kon nazar. Sisa-sisa usia udeb lôn dalam dunia nyoe. Karena lagée neupeugah lé gurée geutanyoe bunoe, ureuëng ugosok ulée aneuk yatim, ureuëng salam dengan aneuk yatim, ureuëng nyang tem usap kepala para yatim, dia itu akan diampuni dosanya. Pakon lôn meuhabéh, ilôn le that dosa lôn. Lôn keuneuk baca istighfar meuribée-ribée goe, hai. Lôn keuneuk baca seulaweuet meureutoh ribée goe, nyan pih gohlom mampu. Lôn keuneuk seumayang sunat meuribée-ribée rakaat, hana keukuatan. Teutapi, mantong le that cara untuk Allah Taala peuamphon dosa geutanyoe. Maka lôn piléh di antara pilihan untuk lôn lakée keuampunan beugeupeuamphon dosa lôn lé Allah, deungon lôn meujanji bak pribadi lôn, lôn jak meuáh ngon aneuk yatim nyang na dalam gampông. Meunyo na aneuk yatim nyang cocok, nyang geutem seutôt lôn, meunyo geutem jak malam nyan, malam nyan lôn puwoe jinim. Meunyo jeuet bak mak, jeuet bak keuluwarga, maka aneuk nyan deungon lapang dada akan lôn puwoe keudeh sajan lôn. Arti jih, lôn keuneuk bantu awak nyoe beuna peundidikan, utamanya agama. Meunyo masalah laén, nyoe gohlom taseupike, gohlom taseupike keunan. Meunyo aneuk yatim nyang seutôt lôn, nyang jak keudeh bak lôn, nyang lôn teurimong, nyang jak beuet toh. Meunyo teukeudi jak sikula, bagi ya biya, meunyo jak sikula jeuet, tapi hana lôn tanggong. Nyang lôn tanggong ilôn aneuk yatim nyang jak beuet, nyang khusus jak beuet. Meunyo mantong manyak ya biya, meunyo ukuran SD, lôn tem peutamat SD. Tapi meunyo lakée tambong SMP, nyan hana lôn tambong lé. Pakon? Ilôn SD hana gét tamat, kiban kuat peusikula aneuk gob trok SMP. Bangai that lôn. Nyang ka kubatik droe bangai, hana tem lôn. Kon hana lôn sambong sikula, trok rumoh sikula batal. Ka le that masalah. Maka bak malam nyoe terima kasih lôn kepada mandum pemuda, Teungku Keuchik, mandum panitia nyang ka neubantu lôn, neupeureumpok lôn deungon awak nyoe. Meunyo andai kata hana neucok lé ureuëng droeneuh mé keunoe bak malam nyoe keunoe, maka entah kapan lôn akan bisa meureumpok deungon aneuk miet nyoe. Teukeudi na watée lôn kadang, meuwét-wét lôn daerah teupi raya nyoe, na lôn jak-jak keunoe, tapi hana lôn tupat pat rumoh aneuk nyan. Lorong teuh, pat rumoh, intang teuh iduek rumoh jih. Meunyo teukeudi lôn jak keudroe lôn hana lôn tupat seutôt, walaupun hana lôn jok sapeue. Sebab kadang-kadang hana mampu tajok, tetapi nyang neuyue lé Nabi, berikan. Berikan harapan bagi mereka yang bahwa mereka tidak sendiri dalam dunia ini. Hana sidroe awaknyan inoe, na geutanyoe mantong. Meunyo keucewa awaknyoe, keucewa tanyoe sampai ngon maté teuh. Meunyo reuloh awaknyoe, reuloh geutanyoe donya akhirat. Maka bék mayang-mayang ngon yatim nyoe, bék mayang-mayang ngon ureuëng gasien, bék mayang-mayang ngon mak aneuk yatim, sabab mak aneuk yatim nyan fakir miskin. Bahaya udeb teuh. Bahaya di dunia, bahagia. Bukan bahaya di dunia, bahaya teungoh bak uroe akhirat. Sekali lagi terima kasih di ateueh bantuan ureuëng droeneuh nyang ka neupeurumpok lôn deungon awak nyoe. Semoga kedatangan geutanyoe malam nyoe dengan sebab kehadiran mereka akan ridha geutanyoe lé Allah, baik di dunia dan di akhirat. Maka nibak malam nyoe mak, acara geutanyoe alhamdulillah ka dari bunoe geutanyoe taikuti pengajian. Lôn sebenarnya tugas lôn malam nyoe cuman menyerahkan santunan. Karena kalau lôn peugah hai meunyoe teukeudi sekadar santunan, boh peue lé tajak di sini menuju bèk ya neujak ya. Tinggal lôn peubah kegiatan, karena geupeugah aneuk miet nyoe na, ka keu lôn beudôh lôn jak. Na neukalon mak tanyoe aneuk manyak nyan, nyan tah peue na bak mata jih. Nyang pakai seruban putih tanyoe, entah apa ada di matanya, entah bagaimana perasaannya, begitulah mereka. Aneuk-aneuk nyang ka mulai lahé perasaan, jih ingin diungkapkan, kadang-kadang hana berani. Terkadang-kadang mereka ingin meminta sesuatu ataupun mengkhabarkan sesuatu, tetapi mereka tak mampu karena tak tahu bagaimana menjelaskannya. Nyan keuh nyan aneuk yatim. Nyan hana tian aneuk miet nyek, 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 nyek nyang laén, nyang ubit-ubit nyang laén, cukup le tontonan nyang ka tanonton. Gohlom habéh tanonton, barô bacut nyang tanonton. Tetapi seungkak dada, reuloh jantong. Watée tameurusan ngon aneuk manyak nyan, rupa jih lagée nyan. Ilôn meunoe-meunoe lôn lawét nyoe. Meuri depresi udeb lôn watée lôn duek teutahe-tahe, lheueh lôn meurusan ngon aneuk yatim. Lheueh lôn meurusan ngon fakir miskin. Lôn meurusan deungon BMU. Lôn meurusan deungon yatim piatu. Lôn meurusan ngon aneuk miet saboh macam, artinya aneuk miet nyang hi yatim, hi piatu. Padahai jih ma na, yah mantong na, tapi kehidupan jih melebihi daripada sedihnya yatim piatu. Akhirnya udeb lôn uroe nyoe leng lôn, hana lé harapan sapeue droe. Cita-cita meunoe, cita-cita meudeh, reuncana nyoe, reuncana jih, lagée-lagée hi ka hana galak lôn lé. Pakon? Uroe-uroe malam lôn nonton. Lôn cuba, lôn rasakan peue teuma nyang geurasakan lé ma jih. Ngon sabab jih tinggai sajan lôn, maka ka mulai lôn tu'oh bacut-bacut. Kiban aneuk yatim, kiban aneuk mutui, kiban fakir miskin nyang na dalam dunia nyoe. Rupa jih teungku beutôi lagée Nabi peugah, meunyoe tameu'en-meu'en ngon aneuk yatim, geutanyoe kan gura até teuh. Jadi até geutanyoe bagah that masalah, goyang. Leubeh-leubeh watée berhadapan dengan para yatim piatu ataupun ngon aneuk yatim nyang jih mantong bermimpi, ayah jih mantong udeb, nyan meunan kira jih. Lagée neupeugah lé gurée tanyoe bunoe, keunong-keunong peungeut jih. Jih selalu berharap kapan dia bisa bertemu dengan orang tuanya. Dan itu adalah salah satu hal yang dirasakan lé Rasulullah. Óh watée Nabi ban-ban neuteupeue ayah geuhnyan ka meuninggai, meunyoe dalam cerita singkat tapeugah, Nabi bak umu 6 thon, neucok lé ma, neupeungon lé Ummul Aiman, neujak u Madinah, lagée neupeugah bunoe dalam Sirah Nabawi lé gurée geutanyoe, gurée Khalili, yang bahwa neuajak oleh ibunda, ditemani oleh Ummul Aiman, bertiga naik kuda menuju kepada pusara ayahandanya, yaitu Abdullah bin Abdul Muttalib. Bak umu Nabi 6 thon, ukuran meunyoe aneuk tanyoe glah sa SD. Rasulullah belum mengerti apa-apa. Dan itulah kisah yang paling dirasakan oleh Rasulullah. Di antara kesedihan yang paling sedih, sampai-sampai dengan Rasulullah selalu menangis dan menangis. Nyan keuh gara-gara kejadian nyan. Walaupun na tadeungoe tanyoe kisah padum-padum goe, sabab nyang tapeugah mandum hana mungkin tanyoe na acara saboh treuk, sa treuk. Adanya acara zikir. Lôn, malam nyoe, poh 11 han trok kadang, nyoe poh 11 kureueng 20 minét. Lôn duek ngon ureuëng droe siat, nyang reuncana lôn, lôn pike lôn lakée idin laju inoe. Nyoe teungoh punyueng hora kudu bayeue. Sampai hai ilée tu. Kalau paih tamong, ka hase tateubiet. Ka meugrib. Pakon Abiya gabuek that neuwoe hana neupeungon kamoe zikir malam nyoe. Hana sehat lôn. Beutôi-beutôi teungoh hana sehat, teungoh sakét. Tapi bak lôn pike lagèe haba bunoe tapeugah, bèk putôh saudara, beudôh jak. Bunoe lôn peugah idéh mantong tapeudong moto nyoe peue han jeuet tateubiet, geupeugah lé ureueng nyoe, jeuet tateubiet biya insya Allah Taala. Na panitia teuka yue peuteubiet, nyoe panitia tan teuho lé. Panitia teuka trok ngon droe, ya uroe jih. Ada teuho, tapi kata teuho. Jadi, 'oh watèe Rasulullah neupakat jak lé mak, beudôh jak. Jiôh mak geujak. 500 kilometer perjalanan. Antara Mekah dengan Madinah 500 meter. 500 kilometer kali 500 meter, 500 kilometer. Geujak lam anoe, geujak dalam gurun Sahara, mbak gayée that. Rasulullah di aneuk miet mantong maya. Ateueh unta nyan hana payong, mata uroe cukup dari, walaupun Nabi dilindung lé awan, tapi Nabi merasakan lelah itu sangat lelah. Sampai payah istirahat dalam perjalanan. Paling-paling tenda syik untuk geumeurlui. Entah berapa hari baru sampai bak kuburan ayah. I Nabi watèe geupeugah lé mak jak meureumpok deungon ayah, i Nabi biet-biet. Biet-biet neuh. Karena aneuk miet. 'Oh watèe ka trok u teumpat, neupeutreun Rasulullah, neupeugah lé Aminah, "Muhammad ka trok nibak that ayah." Aneuk meutuah, nyoe tanyoe ka trok bak teumpat ayah gata. Neubeudôh Nabi neungieng, neukeulileng, hana goe ayah. Hana goe bapak. Geutanyong bak Aminah, "Wahai mak, wahai mak lôn, meunyoe bahasa geutanyoe, wahai bunda, aina abi, di mana bapakku? Hana goe bapak tanyoe? Hana goe ayah tanyoe, mak?" Neubeudôh Aminah neucok Rasulullah neumat bak jaroe, neupeuduek paih ikeue jeurat. Neuh, nyoe kuburan ayah gata. Nabi berharap bisa bertatap mata, tapi nyang neungieng Nabi cuman kuburan, neukuduk na seudeh lé. Hék, neukeudeh Nabi neujak dari Meukah keudeh u Madinah ngon harapan meurumpok ngon ayah, tapi kon wajah ayah nyang neukalon. Aneuk yatim nyang paleng sakét phét udeb lam donya nyoe adalah aneuk yatim nyang tak kenal bagaimana raut wajah ayahnya. Paleng-paleng teungku meunyoe aneuk yatim lawét nyoe na foto ayah hai bak bintéh. Tapi meunyoe Rasulullah pat keuneuk kalon. Cuman ureueng geupeugah, "Muhammad, ayah gata cukup mirip ngon kakek gata, ngon Abdul Muttalib." I Nabi watèe na Abdul Muttalib ayah nyan. Karena ureueng neupeugah mirip that dengan Abdul Muttalib. Na ureueng peugah laén lom, "Muhammad, ayah gata, bulèe mata ayah gata mirip that dengan pak cik gata nyang pulan. Bibi ayah gata persis Muhammad, lagèe bibi paman gata nyang pulen." Jadi Rasulullah selalu membanding-bandingkan. Bak ureueng jih na mata ayah, bak ureueng jih na bulèe keunéng ayah, bak ureueng jih na raut wajah ayah. Bak ureueng laén lom na raut dagu ayah, bak beuntuk bak ureueng laén lom na postur tuboh ayah. Tapi Nabi neuneuk bayang pakriban wajah ayah yang sebenarnya, Nabi tak paham. Neuklik Rasulullah, neucrôb ateueh kuburan. Meunan keuh nyang dirasakan di aneuk-aneuk yatim laén. Nyang keujeuet Nabi beungèh that. Allah Taala beungèh that. Trok bak tingkat Allah Taala neuancam. Peue neupeugah lé Allah dalam Al-Quran, "Ara'aital ladzi yukadzibu biddin," jangan jadikan kalian pengkhianat dalam Islam. Ureueng nyang khianat Islam, artinya orang yang menghancurkan Islam dari dalam, adalah orang yang tak sayang terhadap anak yatim dan orang yang membiarkan kelaparan bagi fakir miskin. Nyan pengkhianat. Hana peue tapeuhayeue-hayeue droe teuh deungon ibadat teuh. Hana peue tapeugah tanyoe ka lheueh tajak u Meukah, u Madinah, dan ka lheueh tajak ban saboh nyan. Tapi meunyoe aneuk yatim teutiek-tiek boh, kon tanyoe nyang peugah, kon lôn nyang kheun. Allah dalam Al-Quran langsung neupeugah, "Ara'aital ladzi yukadzibu biddin." Muhammad, adakah engkau telah paham siapakah yang menghancurkan Islam dari dalam? Hana, ya Allah, nyang teuh ureueng. Nyang teuh ureueng peuhanco Islam nyoe, ya Allah. Hék that kamoe peugöt peujuangan. Lagée neupeugah lé gurée geutanyoe bunoe, "Al-yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum Islama dina." Pintar. Adak meunyoe teuka di tapeugah masalah nyoe hai tem pikiran teuh. Kan sok-sok dekat tu, tapi tarasakan, ci rasakan dengan até leubeh. Tarasakan dengan até, tarasakan dengan perjuangan, tarasakan dengan jiwa apa yang Rasulullah harapkan daripada geutanyoe. Hana leubeh. Nabi hana geulakée sapeue bak geutanyoe, cuma taat keu Allah nyang geulakée. Geuyue jaga keuluwarga nyang siat, geuyue jaga aneuk yatim siat, han geubri jeuet tiep boh agama, cuma itu harapan Rasulullah. Kan hana Nabi neuk lakée péng bak geutanyoe. Hana geutumpah Nabi bak geumé agama nyoe. Tetapi demi geutanyoe, demi keu udeb geutanyoe. Dubna Rasulullah neurasakan. Diusé dari gampông, payah geukeubah tanoh keulahiran. Lé para sahabat payah geukeubah harta, teungoh malam payah geuteubiet. Demi, kan keudroe geuteupeu keu geutanyoe. Hanya Allah nyang leubeh teu'oh peurasaan nyoe. Watée Nabi neupeugah agama ka sempurna, Allah Taala akan langsung neusempurnakan nikmat keupada Nabi Muhammad. Nyang geukheun nikmat keusempurnaan nan teu'oh, kubah donya, woe u alam barzakh. Nyan nyang geukheun nikmat nyang sempurna. "Wa raditu lakum Islama dina. Al-yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati." Muhammad, perjuangan gata ka selesai. Perjuangan gata ka maksimal. Dan ketahui olehmu, wahai Muhammad, sebentar lagi aku akan menyempurnakan nikmatku kepadamu. Peue nikmat Allah Taala nyang terakhir geuneuk jok keu geutanyoe manusia nyang udeb dalam dunia nyoe? Matimu dalam iman, engkau akan merasakan kebahagiaan yang sebenarnya di alam syurga. Hana teungku ineuk. Watée geudeungoe ayat nyan lé Abu Bakar lagée neupeugah lé gurée tanyoe bunoe, geumoe Abu Bakar. Pakon, "Wa raditu lakum Islama dina." "Wa raditu lakum Islama dina." Neupeugah lé Allah Taala, "Al-yauma nakhtimu, al-yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati," akan aku sempurnakan nikmatku kepadamu, wahai Muhammad. Artinya, perjuanganmu, kelelahanmu akan segera berakhir. Engkau, Muhammad, akan berada dalam ketenangan. Hana lé lét-lét lé kafé. Hana iteunak-teunak lé gata lé manusia. Hana lé diancam gata untuk dibunuh oleh kaum Yahudi. Gata akan aman, Muhammad. Abu Bakar neumoe. Nabi neupeugah, "Man amara bil ma'ruf wa naha 'anil munkar fahuwa khalifatullah." Beurangkasoe mantong nyang selalu membicarakan kebenaran. Siapa saja yang selalu mengajak orang lain untuk meninggalkan kejahatan, kalian itu khalifah Allah. Khalifah nyang ubé buet nyang pertama Nabi Adam. Tanyoe nyoe cucoe Nabi Adam, kan sering tapeugah-peugah. Tanyoe nyoe cucoe Nabi Adam, tanyoe nyoe cucoe Siti Hawa. Allah menciptakan Adam dalam syurga, dalam tuboh tanyoe na darah Nabi Adam. Nabi Adam telah pulang ke syurga, tinggal kita yang masih di dunia. Hai mak, hai aneuk muda, hai ureuëng agam, hai mandum manusia yang beriman, ketahuilah, kita sebenarnya cucunya Nabi Adam. Dalam tubuh kita ada darahnya Nabi Adam. Kita sebenarnya penghuni syurga. Tetapi dengan takdir Allah, supaya geutanyoe na dalam dunia nyoe, Allah Taala geupeujak Nabi Adam keunoe. Meunyoe Nabi Adam hana geujak keunoe u donya, geupeuseubab lé Allah Taala ngon pajoh boh khuldi, euntak ngon lusa tanyoe gohlom na teungku. Lam syeuruga hana lahé-lahé aneuk miet. Lam syeuruga nyan hana mumé-mumé. Teumpat untuk berkembang biaknya manusia. Allah Taala neupeuseubab ngon boh khuldi, akhirnya Nabi Adam datang ke sini dan uroe nyoe ka na geutanyoe dalam dunia nyoe. Tugas geutanyoe uroe nyoe peue? Ikutilah jejak Nabi Adam. Nabi Adam ka geuwoe dalam syeuruga. Itanyoe mak cucoe Nabi Adam, kon cucoe Iblih. Hai aneuk muda, tanyoe nyoe darah Nabi Adam. Iblih hana aneuk, Iblih hana keuturonan, Iblih hana keuluwarga. Iblih cuman sebatang kara, tapi dia berusaha dengan sekuat tenaga untuk menghancurkan anak Adam supaya cita-cita mereka tidak sampai ke syurga. Kiban cara Iblih jipancô udeb geutanyoe? Yasudduna anil ilmi. Iblis akan dijauhkan kita daripada ilmu agama. Meunyoe tanyoe, aneuk tanyoe, keuluwarga tanyoe, peurumoh tanyoe, ureuëng gampông tanyoe, han geutem jak beuet, nyan ka sah Iblih dikuasai geutanyoe. Kiban cara Iblih jipeujiôh tanyoe deungon syeuruga? Kiban cara Iblih jipeujiôh geutanyoe deungon ridha Allah? Maka Iblis berusaha sekuat tenaga, yasudduna anil haq, yasudduna anil ilmi. Dia akan menjauhkan kita daripada ilmu agama. Maka terciptalah kelalaian yang bermacam-macam. Na internet, wifi, TV, kelalaian nyoe, kelalaian jih duek. Nyan buet Iblih. Ditalbis lé Iblih bak manusia, ipasoe pikeran Iblih supaya geutanyoe ngat jiôh deungon iéleumé. Lôn tugaih lôn peugah sagai dulu. Peu kheueh droeneuh neucok sikap neuseutôt Nabi Adam, ataupun idroeneuh na pikeran droeneuh, nyan hak droeneuh. Karena tanyoe uroe nyoe udeb, uroe nyoe udeb tanyoe. Yang memilih bagaimana gaya hidup adalah kita. Adakah kita ingin mengikuti jejak Nabi Adam? Adakah kita ingin menteladankan Rasulullah? Ataupun kita ingin menjadikan kepribadian geutanyoe lagée Fir'aun, Namrud, Karun, dan lain sebagainya? Itu hakmu. Taneupeugét droe lagée Fir'aun. Hana masalah, bék seumayang lé berarti. Nyan meunyoe ureuëng hana seumayang pun nyan ya teuh Fir'aun. Pakon ya teuh Fir'aun? Fir'aun jipeugah droe Tuhan hana seumayang. Nyang paleng sakét ureuëng Islam geupeugah droe Islam. Geutanyoe tapeugah droe ureuëng beriman, taseumayang han tatem. Soe brok Iblih ngon ureuëng hana seumayang? Brok that ureuëng hana seumayang, brok. Soe paléh Iblih ngon ureuëng hana seumayang? Paléh that awak hana seumayang. Ureuëng hana seumayang, nyoe teuk kukheun paléh, bèk neupeugah lôn kutu meunak, hana kutu meunak lôn teuk peudiyong. Mangka neukheun paléh gobnyan biak kupeugah Aceh bahasa Arab. Dasar bahasa droe kon paléh, talbis. Manék geutanyoe meunan geukheun ka keupaléh jih mandum. Di ureuëng Aceh gobnyan talbis, bahasa Arab talbis, ateueh geukheun lé tanyoe paléh. Lam bahasa Arab bai'an, ateueh geukheun lé tanyoe beuet. Nyan ban cara geumeubaca. Ka keuh lagée nyan lagi. Ho keuneuk jak, keuneuk jak beuet. Kon ku, ya ikot bai'an nyang beutôi. Ho keuneuk jak, keuneuk jak bak bai'an dia. Bai'an peue? Bai'an agama. Nyoe tanyoe malam nyoe teuh ikot bai'an. Ikot putra lah ikot bai'an. Bai'an itu mendengarkan apa yang pernah disampaikan oleh Rasulullah. Itulah yang sering dibicarakan oleh orang-orang yang taundang ataupun gurée-gurée barangkasoe. Lagée malam nyoe barangkasoe ataupun bak malam-malam laén. Malam nyoe neuyue peugah soe bai'an beuet bak lôn. Droeneuh nyoe ureuëng ikot bai'an. Raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Soe nyang jak keunoe malam nyoe? Raditu billahi rabba. Manusia-manusia yang ridha Allah sebagai Tuhannya, maka kita hadir. Karena tateupeue lé geutanyoe mandum, nyoe buet nyang geuyue lé Allah. Kita ridha dengan Allah, berarti kita ridha dengan perintah. Kita ridha dengan perintah Allah, kita ridha dengan larangan Allah. Siapa yang betah dengan acara nyoe adalah orang-orang yang benar-benar mengharap ridha kepada Allah. Liman kana yarjullah. Nyan bak ayat laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Soe nyang tem duek malam nyoe sampai ngon poh barangkaduek? Raditu billahi rabba wa bil islami dina. Pakon tajak keunoe malam nyoe? Lôn ureuëng Islam. Pakon droeneuh jak bak acara nyan? Hai lôn ureuëng Islam. Islam ma dina. Wa bil islami dina. Islam agamaku. Aku akan mendengar sampai dengan jam manapun, walaupun sampai poh 4 malam. Lôn siap bertahan demi Islam. Karena tugaih geutanyoe peuna Islam. Udkhulha fi silmi kaffah. Jangan biarkan Islammu menghilang. Jangan biarkan Islammu hilang. Jangan engkau biarkan Islammu itu tercabik-cabik oleh dunia. Jangan engkau biarkan Islammu akan memudar daripada kehidupanmu. Berusahalah untuk menyempurnakan Islam. Nyang malam nyoe tapakai jilbab putéh, tapakai leukom putéh. Pakon meunoe tajak? Ida tajak bak buet Islam. Warna bajée ureuëng Islam si warna putéh, kan hanjeuet trok warna ijo jeuet ngu. Tapi beusopan. Beuteujaga aurat geutanyoe beuhi nampak daripada Islam. Pakaian aneuk geutanyoe beuhi pakaian ureuëng Islam. Pakaian dalam keuluwarga tanyoe beuhi ata ureuëng Islam. Islam, Islam nyoe agama tanyoe. Wa bil Islami dina. Aku ridha, Islam ini agamaku. Wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Pakon tajak keunoe malam nyoe? Karena kita cinta terhadap Rasulullah. Nah, bukan karenanya han tajak. Na tajak laén keudroe teuh. Tetapi karena nyoe wasiat Nabi, peue tajak keunoe malam nyoe? Marhaban ya ibadallah biwasiati Rasulillah. Selamat datang wahai hamba Allah. Kita datang pada malam hari ini kemari, walaupun tameuujeuen-ujeuen, tameusijuek-sijuek lam ié tajak, peue tajak keunoe? Tanyoe teurimong wasiat Rasulillah. Yang Nabi Muhammad sampaikan, yang ka lheueh disampaikan lé rasul-rasul awai. Geubri peringatan bacut-bacut, 'oh watée ka meugantoe keuhidupan deungon keuhidupan jahiliyah, maka hilanglah peuradaban nyang ka lheueh geupeusah lé para ureuëng-ureuëng awai. Watée ka trok Nabi Muhammad geupeubeutôi balek. Nabi Adam ka geuwoe dalam syeuruga. Nyoe tanyoe nyoe ureuëng woe dalam syeuruga. Bagaimana biar cepat sampai ke syeuruga? Nan teungoh jipo cara jak bagah trok lam syeuruga. Na kana tameudoa mandum kan? Sering tabaca doa nyan. Mandum nabi na doa geuh. Mandum rasul na doa. Termasuk Nabi Adam sendiri punya doa khusus Nabi Adam. Nabi Adam watée geumeudoa nyan, doa nyan sampai geukheun. Peue? Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Klik Nabi Adam. Rabbana zalamna, ya Allah. Ya Allah, ya Rabbi. Zalamna anfusana, aku salah, ya Allah. Nabi Adam geupeugah droe geuh salah, walaupun tanyoe hana tapeugah Nabi Adam salah, nyan antara Nabi Adam dengan Allah, bainahu wa bainallah. Rabbana zalamna anfusana, ya Allah, lôn ka zalim, ya Allah. Lôn, ya Allah, ka salah. Aku menghancurkan hidupku, ya Allah. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana. Teukeudi hana tem peuamphon lôn, ya Allah. Teukeudi hana tem peumeu'ah lôn, ya Allah. Wa tarhamna, dan hana neusayang keu lôn. Hana peuamphon salah lôn. Hana tueng lôn, ya Allah Taala, dalam rahmat Droeneuh. Lanakunanna minal khasirin. Aku pastikan diriku, ya Allah, akan berada dalam neraka. Rabbana zalamna. Allahumma ansurna, la ilaha illa anta, subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Inilah kalimat-kalimat zikir yang akan geutanyoe baca, ya, treuk, yang akan geupimpin lé gurée geutanyoe, lé gurée geutanyoe, Gurée Khalili, Syekh Khalili dari Jeunieb. Neubaca ata nyan deungon até, hadirkan jiwa yang bahwa kita ini banyak salah dengan Allah. Tanyoe mandum na salah. Peue salah? Meuribée-ribée boh salah geutanyoe. Iblih tiga hai sujud di ateueh peurintah Allah. Tok saboh Iblih ilawan Allah, tapi geuuse dalam syeuruga. Nabi Adam kon salah, tapi lagée nyan takdir Allah. Neupajoh boh khuldi saboh. Tapi Nabi Adam manusia geutaubat, Iblih han item taubat karena syarat menghinakan ipeugah. Karena ipeugah lé Iblih, "Lôn meunyoe teukeudi jak-jak bak kubu Nabi Adam, jak-jak bak sujud bak kubu Adam, hana kujak taubat bak meunan keudeh." Nyan Iblih ku. Tanyoe kon Iblih. Tanyoe kon keuluwarga Iblih. Tanyoe kon keuturonan Iblih. Maka bertobatlah. Innallaha laghafurur rahim. Siapa yang telah berbuat zalim, artinya soe nyang ka lheueh peubuet dosa, faman taba min ba'di zulmih, siapa yang bertobat daripada kesalahan, artinya kita kembali kepada jalan kebenaran, kita kembali masuk dalam cahaya. Nyoe tanyoe dalam seupôt, meunyoe tanyoe le dosa, maka kita telah berbuat dosa. Allah Taala neukheun, "Faman taba min ba'di zulmih," siapa yang bertobat daripada kegelapan. Apa itu kegelapan? Siapa yang telah berbuat dosa, berarti dosa nyan seupôt. Pakon geutanyoe hana trok-trok tajak bak kebaikan? Karena dosa teu le that. Beu-o teuteyak beuet, beu-o taibadat, beu-o tajamaah, beu-o geutanyoe bak tajok seudeukah. Dan malam nyoe lôn na amanah lé panitia pembebasan gerani, pembebasan untuk lantai meunasah. 800 ribée teuh, peureulée 200 neuk lah. 200 neuk untuk marmar meulasah. Nyoe inoe akan diseumayang ureuëng. Nyoe tanyoe meuribée teuma malam nyoe. Hai neubloe sineuk, neubloe siteungoh. Tapi meunyoe droeneuh neubloe, meudua aneuk pih neubloe, neupeugadôh kriet bacut sapo, selesai. Nyoe bak beuet kan? Nyoe teuka tapeugah lagée bunoe nyan meuri keudeh. Toe sang tanyoe ngon Allah Taala ka meuhi sang toe ngon syeuruga. Ban tapeugah 800 ribée, hana jan. Wah, bunoe akai nyoe. Beuet uroe malam, kriet lagée-lagée thon. Nyang keu nyan beu-o kujak-jak droe. Idong ku sabe-sabe kupeugah, han kumeungon, han kumeusyara ngon manusia kriet. Meukarat uroe kiamat. I donya meukarat, uroe kiamat meukarat. Lé panitia geuyue lapor, hana neujok langsong nyang pat na nomor rekening. Na nomor rekening nyang pat, nyan bak nomor rekening nyan neukirém pih jeuet, neuwakaf. Man meunyoe 800 ribée, ék meuhai. 800 ribée neuniet keu mak, neuniet keu yah, na lagée dalam nazam gurée tanyoe bunoe. Nyan bunoe watée geukheun nazam bunoe, na meujeuet rumoh-rumoh tapeubloe tajok keu ma teuh. Bék neubloe rumoh 800 ribée meudan neubloe tanyoe. Hampir 80 ribée ya. Na tanyoe panitia. Reuncana geupakée marmar jipo. Kon ureuëng menteri nyan. Nyang ureuëng menteri hana payah bloe nyang bak binéh kurong nyan neucah hana tipék keunan ka lheueh. Ilong tugaih peugah, meunyoe neutem, nyan ka droeneuh. Kon keu lôn pih keu droeneuh. Itanyoe ridha deungon Rasulullah, maka taridha. Itanyoe barokon ka lheueh that salah. Nyoe uroe nyoe taci taubat. Taneuk ngieng beuet geutanyoe malam nyoe, ék na ka tateubiet lam seupôt. Ad-dunya zulmun, dunia ini penuh dengan kegelapan, artinya dunia ini diisi dengan penuh kesenangan, dengan bermacam kesenangan yang mengundang dosa. Wan nuru ilmun, cahaya dunia adalah ilmu agama. Meunyoe sering tajak beuet nyan trang akhirat teuh. Sering tadeungoe-deungoe nyan lumah akhirat. Beu-o teuh keu donya nyoe bacut. Maka coba renungkan, bayangkan kita ini akan kembali ke syurga. Akuilah kita salah dengan Allah. Peugah beubeutôi bak Allah Taala dan peubuet lagée tapeugah. Nabi tanyoe Nabi Muhammad, watée ka trok keunan bak kuburan ayah, neuéh Nabi ateueh kuburan. Meunyoe deuh tangieng mak, peunthan teuh. Meunyoe na geutanyoe inong, peunthan teuh. Neumat batée jeurat. Iya minah neuduek neukalon, aneuk neugusok-gusok bak ulée ka klik mandum. I Nabi neukalon, neukalon kiban wajah ayah han deuh neukalon. Karena ayah ka hana lé. Geulantoe, geulantoe, neucom yah, batée jeurat neucom. Mangka geudeh that. Ka. Lheueh meurumpok ngon kubur, bak kuburan ayah, kheun Aminah, "Muhammad, ka leuhô neuh. Nyoe that treuk ka seupôt. Tanyoe tawoe lé. Man pakon mak bagah that tawoe? Tanyoe ka trok tajak bak ayah. Singoh tajak lom neuh ka seupôt, hana pat taéh inoe." Bujuk, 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 beudôh woe. Na jiôh neuwoe? Hana. Beberapa saat menjauh daripada kuburan ayah, baru padum-padum boh langkah neujak. 2 kilo. Baru 2 kilo, hana trok sijeuem lom. Di Abwa, antara Mekah dan Madinah, meurumpok gampông Abwa. Diwafatkan akan ibundanya. Di mana? Di Abwa. Dalam perjalanan, Aminah merasa mumang, ni bahasa ni, ya. Hai, hai. Hai, nyang duek di tenda nyan, peugah haba lé dah. Ha, meunyoe peugah haba masa mantong, bawa kah peugah haba lé dah. Dekat ngieng teugok, ha, teuh awak peugah haba, peugah, bèk lé ka peugah haba dah. Óh watée geukheun lé Aminah bak Ummul Aiman. Ummul Aiman tapiôh lé siat jeuet. Pakon bunda bah tapiôh, badan lôn hana mangat meuriang that. Taistirahat lé siat. Beudôh piôh treuk. Neutanyong lé Rasulullah, "Wahai bunda, pakon tapiôh, bunoe neupakat woe neupeugah han trok?" Neumumang. Oke. Ka geupiôh. Neukheun lé Aminah, "Muhammad, duek keunoe beutoe neuh siat." Neubeudôh Rasulullah nak duek di sampéng mak, meuba sabe. Nan teupeu geukheun lé Aminah, "Neuh, tapi jin lôn neuh, lôn éh lam leumong droeneuh siat jeuet, jeuet mak." Ubena boh fa Rasulullah, hai boh fa aneuk miet 6 thon. Rasulullah neutanyong bak Aminah, bak mak neuh, "Bunda, pakon neuklik?" "Hana lôn klik neuh. Aku pamit, andai kata lôn meuninggai aneuk meutuwah, lôn woe bak Allah, aku bahagia. Karena lôn ka lheueh lôn peulahé gata, ka lheueh lôn intat gata dalam dunia. Rasulullah geudeungoe mantong, hana geuteupeue. Putra meuninggai-meuninggai, Rasulullah hana muphom, geudeungoe sagai. Rupanya Aminah makin treb makin leumoh. Leumoh, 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 leumoh. Itulah kejadian yang terakhir. Rasulullah neukalon mak geuhnyan hana bergerak lé, hana geupeugah haba lé. Ummul Aiman neuteupeue Aminah ka meuninggai. Rasulullah mantong nyoe-nyoe keu tingkat lom tapeugah. Lheueh jadeh Aminah neuwoe. Neuci bayang mak meutuah. Nyoe tem deungoe cerita nyoe kan, neubayang untuk kehidupan bèk lé brok akai teuh. Neubayang kehidupan Rasulullah, betapa pahitnya beliau melewati ini dunia yang penuh dengan bermacam-macam kekerasan. Mak tan ayah. Beudôh Ummul Aiman neukueh uroe. Aminah mantong dalam lumueng. Janazah Aminah mantong dalam lumueng Rasulullah. Nabi Muhammad neubantu neukurék-kurék ngon jaroe kiban nyang mungken. Watèe ka keuneuk teumiyueb neukheun lé Ummul Aiman, "Muhammad, jangan engkau lihat kemari." Iya geuh Ummul Aiman kok han geubi tanom, sabab aneuk miet. Rasulullah teumaté, neukalon ho laén lé Rasulullah. Neucok janazah Aminah lé Ummul Aiman deungon teutatih-tatih. Neucok janazah, neubeuôt bacut-bacut, neucok jaroe neupeupleung, neupeuduek jaroe sit Ummul Aiman dimiyueb. Lheueh neuseumiyueb, beudôh woe. Geungieng lé Abdul Muthalib, dua droe sagai ureuëng woe. Geutanyong bak Rasulullah, "Muhammad, aina ummuk?" Di mana bapak, di mana ibumu? Lhée goe neutanyong hana neujaweueb lé Rasulullah, barô geujaweueb lé Ummul Aiman, "Wahai Abdul Muthalib, peumeu'ah lôn. Aminah ka geutinggai geutanyoe, Aminah ka geuwoe bak Allah." Muphom teuduek keu Abu Thalib. Ngon tuot geueungeue, geujak cok Rasulullah. Nyan umu Nabi 6 thon. 2 thon keumudian meuninggai nek geuh, meuninggai kakek. Pakon ma meuninggai mandum? Di antara hikmah nyang geupeugah lé para ulama, Allah Taala neucabot, neupinah mandum lé Allah, memang ajai janji Allah Taala ka trok. Bék meusabab-sabab Rasulullah singoh ukeue. Bék jak peugah watée Nabi neudakwah, ata geupeurunoe lé ayah, ata geupeurunoe lé ma, ata geupeurunoe lé nek, macam-macam lah. Sampai-sampai geucok lé Abu Thalib. Trok ngon neupeukawen deungon Siti Khadijah. Kana Siti Fatimah dan nyang laén-laén. Rasulullah treb-treb dudoe payah beurangkat. Ujong-ujong jih treun ayat, "Wa raditu lakum Islam madina." "Wa raditu lakum Islam madina," neupeugah lé Allah. "Aku ridha agamamu Muhammad." Artinya, perjuanganmu telah selesai. Neukheun lé Allah, "Al-yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati." Akan lôn sempurnakan nikmatmu, wahai Muhammad. Nyoe lam detik nyoe, padum-padum treb nyoe, Muhammad, lôn akan lôn peusempurna nikmat lôn keu droeneuh. Arti jih, hana jra lé gata dalam dunia, gata akan bahagia. Tapi Nabi hana galak. Watée Nabi ka keuneuk wafeuet, lagée neupeugah lé gurée bunoe, tapeusempurna. Bacut, kon hana habéh neupeugah, i gobnyan geuhemat watée keu lôn, i lôn hana kutu'oh hemat lé. Bunoe neukeubah watée keu lôn lé gurée. Óh watée Israel geutamong geujak meurumpok deungon Rasulullah geujak cok nyawa, tidak ada seorang pun makhluk dalam dunia ini yang ditangguhkan kematiannya oleh Allah kecuali tok Nabi Muhammad. Nyan dub mulia Nabi bak Allah. Kiban tapeugét meunan-meunan lé geutanyoe. Janji dalam Al-Quran, "Iza jaa ajalukum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Kullu nafsin za'iqatul maut." "Iza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Ainama takunu yudrikumul mauta walau fi burujin musyayyada. Qul innal mautal ladzi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum." Jai that ayat laén tentang kematian. Nyang keuneuk peugah peue? Tidak dapat kita elak daripada kematian. Hana mungkin lari daripada kematian. Tidak mungkin kematian itu bisa ditempo-tempokan. Lagée neupeugah lé Luqmanul Hakim bak aneuk neuh, "Ya bunayya la ta'khir taubata li'anna mauti yaqtata, li'anna mauta ya'ti baghtatan." Hai aneuk lôn, bék kapeusingoh-singoh desya kah. Uroe nyoe desya, uroe nyoe ka taubat, uroe nyoe salah, uroe nyoe taubat. Pakon ayah? "Li'anna mauta ya'ti baghtatan," kematian itu datang secara tiba-tiba. Jangan engkau biarkan tubuhmu dalam dosa. Pakon? Meuilanya lôn, Bapak. Hék lôn nyoe. Allah Taala singoh, watèe di hadapan Allah, aneuk tanyoe, nyoe tanyoe mandum aneuk ma aneuk yah. Tanyoe singoh talakèe keuadilan bak Allah. Anakmu tidak akan pernah menuntut keadilan di hadapan Allah karena hana tabloe Honda. Nyang ijak lapor lé aneuk tanyoe singoh uroe kiamat bak Allah, "Ya Allah, ma lôn, yah lôn hana geupeubeuet lôn, nyang ka jak hana kuibadat. Lôn kupeubuet salah, kumupake lam donya. Lôn, ya Allah, le that dosa, le that lôn ilanya agama Droen. Kon salah lôn, ya Allah. Ma lôn, yah lôn hana geupeubeuet lôn, ya Allah." Meunyoe laén leubeh fasilitas geujok. Ilapor singoh lé aneuk teumandum. Maka sigohlom laporan nyan trok Allah Taala geuyue ingat tanyoe dalam Al-Quran. "Walyakhsyal ladzina law taraku min khalfihim dzurriyyatan dhi'afa khafu 'alaihim falyattaqullaha walyaqulu qaulan sadida." Walyakhsya. Orang beriman tidak akan pernah tenang berada dalam dunia. Nyoe droeneuh mak ka neupaké jilbab putéh-putéh, nyak meuratéb that treuk. Nyak ingat keu Allah, desya tanyoe rayeuk-rayeuk that. Taneuk jak mo malam nyoe di hadapan Allah. Aneuk dara tanyoe ingat apa? Hana ijak, abia teungeut. Aneuk muda tanyoe pai. Nyan awak nyang tabi ibu-ibu lé geutanyoe. Rab-rab maté, teurab-rab rhot lam nuraka buet awak nyan. Nyoe inoe hat pai. Tanyoe ngon abu wih ka tajak keunoe meulasah malam nyoe. Taneuk jak beuzikir, tajak beuet. Aneuk tanyoe bak keudè kupi teuh, adakah dia mendengar? Adakah aneuk tanyoe nyoe akan ditaubat? Aneuk tanyoe nyoe na sayang keu geutanyoe? Kalau mereka benar-benar sayang kepada geutanyoe, maka aneuk tanyoe han ipeubuet maksiat. Man pakon ipeubuet maksiat? Karena ileumèe nyang tabi han sép. Allah neupeugah, "Wal yakhsya." Arti yakhsya apa? Khasya. Daripada kalimat khasya. Apa itu khasya? Tidak akan pernah dirasakan tenang oleh orang beriman. Kalau seandainya dia pulang menghadap Allah, ma ngon yah woe bak Allah, taraku, tinggai aneuk, tinggai keuturonan tanyoe dalam dunia. Dhi'afa, aneuk geutanyoe hana ileumèe agama. Khafu, kata Allah. Leungkap that dalam ayat nyan, lhèe boh kalimat. Khasya, khafa, taqa. Nyoe lhèe boh kalimat nyoe, beda jih. Ittaqi nyan perbuatan lahé batén. Khafu adalah kehidupan geutanyoe benar-benar rasa takut, han aman. Khasya, han teungeut teudaéh malam. Ma nyang meuiman, yah nyang meuiman deungon Allah, ma ngon yah nyang teuingat keu akhirat, han teungeut geugeuéh poh 1 malam. Meupikeran geuh aneuk geuh hana iwoe lom. Meunyoe droen beutôi-beutôi ureuëng Islam, ureuëng meuiman, bèk neuéh malam meunyoe aneuk droen gohlom mupat seumayang Isya. Neuteubiet ngon abu, neujak bak keudè kupi teuh. Neutanyong bak aneuk bèk na pike keu malèe jih. Keumah geutanyoe singoh reuloh geutanyoe uroe kiamat. Gohlom trok uroe kiamat, anco tanyoe dalam alam barzakh. Wahai aneuk muda meutuwah, wahai aneuk dara meutuwah, wahai aneuk-aneuk meutuwah nyang na darah ma, nyang na darah ayah dalam badan gata. Jangan biarkan orang tua gata hidup sengsara dunia dan akhirat. Ka lheueh karab meuninggai watèe lahé geutanyoe. Bèk jadèh aneuk meutuwah meuilanya ma tanyoe uroe dan malam dalam alam barzakh. Kesimpulannya, bertobatlah. Ka sép teungku. Hentikan yang namanya kejahatan. Nyang teuh lé kejahatan, kelalaian, jauh daripada ilmu agama, itu kesalahan besar. Itu kesalahan besar dan paling fatal dalam udép geutanyoe. Pakon meunan? Al-jahlu ra'sul khabisah, dasar kejahatan karena kebodohan. Watèe tanyoe ka bangai hana ileumèe agama, ibeudôh Iblih jak tawarkan donya bak geutanyoe. Meunyoe ka tatueng donya peue keujadian? Nabi neupeugah, "Hubbud dunya ra'su kulli khati'atin." Mencintai dunia sepenuh hati, maka celakalah kamu siang dan malam hingga dengan hari kiamat. Hubbud dunya ra'su kulli khati'atin. Mencintai dunia sepenuh hati, itu awal mula engkau dalam malapetaka, dalam durhaka Allah. Dan malam nyoe ma, na tamita sumbangan BMU, dan nyan ka lheueh neuteupeue, ka lheueh na pengumuman. Panitia na cok siat. Han tuwoe keu ilôn meudayan. Hana pike untuk droeneuh nyoe hana geulakèe lé, péng BMU ka seulamat, péng droe 10 ribèe, piôh-piôh. Ha, ipat rijing nyan kubeudôh kujak, sikuat cok nyan saboh treuk. Pakon Nabi na lakèe ata nyan lom bak kamoe, gohlom sép péng ma. Ha, bendahara BMU, ha, Bang Fitriadi ureueng gampông droe. Lôn tukang mita, gobnyan tukang babeh. Sidroe kuhue céléng tiep-tiep malam, gobnyan asai ka beungoh ka trok, ka biya pat péng beuklam hana rhueng mita. Mah na masalah sih. Sabab nyan siat ka taniet ka tameubantu-bantu. Dan malam nyoe lôn lapor bak droeneuh, ban lheueh geukirém list mantong bak lôn, list peungiriman. Ha, nyoe peureulée lôn peugah pengumuman, pakon? Kon keu ria, kon keu nyoe, kon keu jih. Karena tanggong jaweueb, amanah. Ha, dari perusahaan JRG Group. Untuk buleuen nyoe berarti ka iék sijuta. Padum-padum buleuen nyang ka u likot, tiep buleuen 3 juta, 3 juta, 3 juta neukirém untuk pembangunan rumoh layak huni BMU WPU Peduli nyang na seluruh Aceh nyang ka tapeugah uroe nyoe ka leubeh 80 ureuëng boh. Berarti dari ikat kontrak phon lôn ngon JRG, BMU dengan JRG, artinya ureuëng nyang ingin bergabung, JRG Peduli Umat, JRG Peduli Sosial, JRG Peduli Yatim dan Fakir Miskin, untuk buleuen nyoe berarti ka meutamah, lôn kalon bak list tanyoe 4 juta. Untuk buleuen nyoe, infak daripada pihak JRG sebanyak 4 juta rupiah. Pane péng awak JRG geujak jok? Ya, di droeneuh ié-ié mantong, neubloe tiket, siôn tiket geujok 2.000. Berarti dalam buleuen nyoe na peningkatan penumpang, sehingga dari 3 juta ka ié-ié peuet, meutamah 1 juta. Nyan péng nyan ho neumé ya biar lôn peusapat ngon péng droeneuh jok malam nyoe. Ya awak JRG, sidroe 4 juta, mai droeneuh 500 droe 4 juta cit, malée teudeungoe. Malée teuh. Ha, malam nyoe itu hom takali ju bibim teumai. Nyan péng nyang na meuneujok lé ureuëng droeneuh malam nyoe, dub nyang neujok, maka akan taserahkan bak bendahara BMU untuk geupeulaku rumoh aneuëk yatim nyang na di Panga, Aceh Jaya. Dan nyoe na lom, payah bloe tanoh-tanoh. Payah bloe tanoh, lé peugah rumoh bloe tanoh. Pat, di Aceh Utara, di Bungkah. Tujoh droe aneuëk yatim piatu. Mak meuninggai baru 20 uroe nyang ka u likot, ayah jih meuninggai 3 thon nyang ka u likot, meuninggai mak dalam rantô bak geumita péng keu aneuëk, cok mak puwoe keunoe, puwoe jeunazah keunoe u Aceh, u Bungkah keu Reukueh, ataupun Bungkah Krumané, ha, Bungkah, tateupat Bungkah, nyan inan gampông awaknyan, mak gobnyan ka geuwoe bak Allah, ayah ka geuwoe bak Allah, tinggai awaknyoe tujoh uroe nyoe. Na nyang ék noe ngon tanoh. Jadi, padum uroe nyang ka u likot na ureuëng peugah pengumuman, siapa yang mau menjadikan orang tua asuh bagi mereka? Soe nyang tem cok awaknyoe jeuet orang tua asuh? Lôn jaweueb ilôn, man tujoh neucok neupuwoe u Jeunieb. Neucok ban tujoh neupuwoe u Jeunieb, meunyoe hana orang tua asuh, ka jeuet lôn keu orang tua asuh. Artinya, tacitampung jih sampai jeuet keu manusia nyang berbudi, nyang tahu diri dengan agama Allah. Neumeudoa-doa bak Allah Taala beumampu. Meunyoe awaknyan ka na u dayah, taseumike ramé-ramé teungoh awaknyan beuet, taci useuha bacut sapo, tabloe tanoh ukuran iduek rumoh, kon tabloe tanoh rayeuk that, dan taci peugét rumoh lagée-lagée rumoh laén. Nyoe gohlom na rumoh teungku sama sekali. Man seulama i gampông pat iduek biya minah-minah. Geuduek iduek bak rumoh jih ladôm, duek bak rumoh jih ladôm. Antreuk óh teuka heulet lé bak rumoh nyan gak cok lé ureuëng laén, duek lom bak rumoh ureuëng laén. Nyoe keuh bubena teungku aneuk yatim tujoh droe. Yatim piatu bubena manyak i tenda nyan. Dub na sedih. Bayangkan kalau terjadi lagée nyan bak ureuëng syik, bak keluarga laén. Dan itu boleh saja terjadi. Karena itu nyoe juga na tangieng kejadian lagée meunan. Putoh-toh tadi. Maka kepada panitia, nyoe ka jeuet neujak. Ha. Neujak ju bagah-bagah, neupeuduek beusari, neulakée beujai-jai, meunyoe teukeudi le péng, treb peugah haba, meunyoe dit péng, beutreun ju. Ha, buet jak peugah haba ngon ureuëng kriet, rugoe su-su, teutuet, igoe-igoe ateueh, ha, na faedah. Ha. Ka, ci jak. Nyoe cukup malée teuh, lam kidée Tupi Raya, nyang pat toko Bibi Raya. Meunyoe meureumpok 2 juta kusurak, pat nyang kudua. Hana piôh-piôh kupeugah that-that. Mupaksa that lagoe biya mita seudeukah, hai bak ureuëng kriet payah paksa. Meunyoe cit hana kriet, nah, hana kupeugah meunoe. Man pat teupeue kamoe kriet. Hai, i panitia geureumpok lapor bak lôn, keurani lom na ureuëng bloe. Meulasah-meulasah droe, payah droe peugah-peugah peumat. Nyoe soe salah? Salah lôn. Salah lôn, salah droe. Ka neujaweueb jih lé, ngon kuteumé kheun lom. Meunyoe neupeugah salah droe, ku ié maju. Meunyoe neupeugah salah lôn, kusambong lom. Soe salah? Soe salah? Ah, salah ureuëng droe, berarti nyang ka kuié, kana kuié ka jeuet. Ha. Insya Allah Taala mandum selesai. Hana kriet geutanyoe. Ha, hana nyang paling na kriet. Awak video paling na kriet. Leubeh raya ipeugah ateueh meuseujid. Ya kheun sagai awak, lé awak kheun. Awak Pidie. Nyan dikheun awak Pidie, kira peumeuti tu sini. Nyang sakét até ku dikheun meunan. Até kheun lé awak laén pane, buet peugah haba awak Pidie. Man pakon meunan, hom nyan benteng bak lôn, lôn pih hana muphom. Ha, pakon mai droe Nabi nyang meutiet nanti kheun awak mati kheun meunan pada ikheun keu kamoe. Ilôn mat treb that lôn mudeb di Pidie. Treb lôn mudeb di Pidie. Ha, di bak dayah di Kuman Tanjung, bak dayah Abu Lamkawi. Bak dayah Abu Ishak Lamkawi, ilôn na tinggai inan 3 thon. 3 thon inan lôn seumeubeuet jak-jak woe. Nyang ka jeuet na lôn mudeb, bahkan nyang daerah Bernun nyan meuthon-thon. Ha, jak-jak woe nyan malam Jumaat, Jumaat, tiep malam Jumaat na lôn jak-jak woe, artinya na seumeubeuet-seumeubeuet. Maka terima kasih malam nyoe kepada pengurus BMU nyang na di tepi raya dan nyoe nan teupeue lom, nyang ka jeuet kulakée péng beuleueh. Ketua BMU Pidie, ipat teubalée jih keudua. Nyoe gampông ketua mita péng malam nyoe. Hon ketua, bèk sampai masalah. Nyoe bèk neupeumalée haba. Di gampông ketua BMU Pidie dan sekitarnya. Maka brat tu ni kan? Brat tu. Memang tanyoe awak chik-chik tu masalah. Ha. Oh, watèe ka rayeuk-rayeuk pangkat, nyan sama dengan tanggung jawab di ka raya. Semoga kita paham. Ka. Nyoe ka siteungoh 12. Kesimpulan. Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah. Jadikan Muhammad itu teladan dalam kehidupan geutanyoe. Soe nyang iteladankan Nabi Muhammad, artinya siapa saja yang sanggup untuk mengikuti jejak Rasulullah. Artinya mengikuti kehidupan Nabi, lagèe Nabi yue ék peubuet, soe ureueng nyang ék peubuet nyan. Meunyoe peugah droe umat Nabi Muhammad mandum, Bu. Nyan tanyoe mandum umat Nabi Muhammad. Tapi peue seubot buet Nabi bak geutanyoe? Ék? Tameudeb lagèe Nabi meudeb, ék mampu keunan? Insya Allah Taala mampu. Meunyoe geutanyoe mau mengikuti tiga arahan yang ada dalam Al-Quran sebagaimana Allah Taala firman. Yang pertama, liman kana yarjullah. Orang yang selalu mengharap Allah, pasti orang itu mampu menjadikan diri Muhammad sebagai teladan kehidupan. Hai ma, geutanyoe lheueh tameuratéb keunan takheun. Até ka lheueh tameuratéb, La ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalimatun haqqin alaiha nahya wa alaiha namut wa biha nub'atsu insyaallahu ta'ala minal aminin. Birahmatillahi wa karamih. Ilahi anta maqsudi wa ridhaka matlubi. A'tini mahabbataka wa ma'rifatak. Nyan sabe takheun lheueh tameuratéb. Nan teupeue arti, "Ya Allah, ngon kalimat nyan lôn udeb, ngon kalimat nyan lôn maté, ngon kalimat nyan, ya Allah, lôn bangkit teungoh bak uroe pagi, deungon izin Droe, ya Allah, deungon rahmat Droe." Ilahi anta maqsudi. Udeb lôn, ya Allah Taala, lagèe nyoe macam, tapi saya masih bersabar, ya Allah. Kehidupan lôn seungsara, ya Allah. Hai tanyoe nyoe kon ureueng bahagia. Udeb tanyoe pas-pasan. Terkadang-kadang utang geutanyoe ka meucut-cut. Nyang keupingin geutanyoe nak meujeuet. Talop lam tanoh beumaté. Tapi tateupeue droe teugohlom seb beukai. Jra that teungku udeb lam dunia nyoe. Beutôi-beutôi jra. Adak jra tanyoe tapeugah, "Ilahi anta maqsudi." Ya Allah, lôn hadir dalam dunia nyoe, nyang lôn mita uroe malam kon gob, ya Allah. Aku tidak mencari siapa-siapa. Anta maqsudi, Engkaulah tujuan hidupku, ya Allah. Lôn duek lam donya nyoe, ya Allah, Droeneuh tujuan lôn. Lam seumayang tapeugah ata nyan. Lheueh tameuratéb tacok keusimpulan, "Ilahi anta maqsudi." Lam seumayang tapeugah peungakuan. Peue tapeugah peungakuan? "Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal arda hanifa musliman wa ma ana minal musyrikin." Ya Allah, udeb lôn lam donya nyoe keu Droeneuh, ya Allah. Udeb maté, kaya gasien, nyang lôn harab, ya Allah, nyang lôn mita, lôn jak ban saboh nyoe. Aku sedang mencarimu, ya Allah. Hana payah seutôt Teungku Allah Taala. Allah Taala na, "Ilahi anta maksudi, Engkaulah tujuan hidupku. Wa ridhaka matlubi." Lôn duek lam donya nyoe, ya Allah. Lôn duek inoe i gampông nyoe. Adak beurangkaban udeb lôn, ya Allah, sakét, sakét, makét, phét nyang lôn rasa. Lôn, ya Allah, hana lôn tuoh lom bahagia dalam dunia nyoe, tapi aku masih bersabar, ya Allah. Lôn mantong lôn ibadat, mantong lôn taubat. Aku masih sangat mengharapkan ridha-Mu, ya Allah. Wa ridhaka matlubi. Peue atra kapreh kah lam donya nyan geutanyong lé Allah. Hai, peue kapreh lam donya? Tanyoe nyang gasien ditanyong lé ureuëng kaya. Peue kaduek inan bak sot, pakon han kamita péng keudeh. Ka lheueh kumita ka lheueh meurumpok. Meunyoe lagée buet kah teuhantak ngon maté kah han kaya, pakon han kapeubloe ganja-ganja keudeh ngon bagah kaya. Wa ridhaka matlubi. Hana hawa ku ilôn peukaya modern-modern nyan. Leubeh gét gasien udeb papa, asai lôn rumpok ridha Allah. Kita tinggal di sini hidup dengan penuh kesengsaraan. Dunia penuh dengan fitnah macam-macam. Pakon tatem saba di ateueh fitnah dunia. Wa ridhaka matlubi, aku menunggu ridha-Mu, ya Allah. A'tini mahabbataka. Neubi keu lôn, ya Allah Taala, nyang galak Droeneuh. Wa ma'rifatak, dan ata nyang ka neujok nyan, ya Allah. Berikan kepadaku sesuatu yang dengan pemberian-Mu itu aku lebih kenal siapa diri-Mu, ya Allah. Nyoe neutimang-timang lom. Nyoe ata ka lheueh lôn peugah nyoe, taboh makna nyoe neucicép-cép balek. A'tini mahabbataka. Ya Allah, lôn meulakée bak Droeneuh, neubi keu lôn nyang galak Droeneuh, bék neujok keu lôn nyang galak lôn, ya Allah. Geutanyoe bék tameulakée nyang galak droe bak Allah Taala. Lakée bak Allah, "A'tini mahabbataka." Berikan kepadaku, ya Allah, apa yang Engkau cinta, apa yang Engkau suka. Lakée bak Allah, lôn neubi, ya Allah, nyang galak Droeneuh, barangkapeue jeuet. Asai galak Droeneuh, ya Allah, asai seunang Droeneuh keu lôn, peue nyang neubi kutueng, ya Allah. Sakét, meunyoe inan, meunyoe bak sakét lôn seunang Droeneuh, lôn saba ateueh sakét nyoe. Gasien, meunyoe seunang Droeneuh peugasien lôn, ya Allah, ridha, lôn teurimong, ya Allah. Pakon? Karena lôn lakée nyang galak Droeneuh, ya Allah. Nyang keu seulanjutnya lôn mohon bak Droeneuh, ya Allah, wa ma'rifatak. Meunyoe ka neujok sesuatu bak lôn, ya Allah, berikan kepadaku sesuatu yang dengan sesuatu itu aku lebih mengenal siapa diri-Mu. Nyan tanyoe na nyang geubi lakoe. Lheueh na lakoe na taibadat, peue na. Meunyoe teukeudi lheueh na lakoe geutanyoe tapeubuet maksiet, nyan lakoe nyan cobaan keu geutanyoe. Meunyoe ka teuhah aurat-aurat, nyan ka bala rayeuk. Nyang ka jeuet bék salah geutanyoe tapeukawin aneuk teuh. Na aneuk dara teusaboh, na rupa bacut, tajok beuet 7 thon, bék óh watée trok linto teungku bagah-bagah that teutuo. Tanyoe geuyue piléh memang keuluwarga nyan. Kon bak hareuta geuyue kalon. Lheueh tapeukawen, nyang jok memang Allah, jodoh bak Allah. Tapi, adakah beureumasalah lheueh tapeunikah? Nyoe tanyoe droe nyang ka tarasa. Tanyoe nyang ka jeuet keu ma, nyang ka jeuet keu yah, nyang ka na aneuk geubri lé Allah. A'tini mahabbataka, jameun talakée aneuk bak Allah. Ka geujok aneuk, lheueh na aneuk, na meutamah toe tanyoe deungon Allah. Artinya aneuk nyan na meutamah ibadat gara-gara na aneuk. Meunyoe aneuk tanyoe na saboh dua, inong ataupun agam, tacok aneuk nyan taintat u dayah. Berarti nyan gét aneuk nyan na bak geutanyoe. Sabab ibadat jih na pahala keu geutanyoe. Tamita péng tajok keu jih, nyan tabantu agam ureuëng mita agama Allah Taala, adak keu aneuk droe teuh. Tapi hai mak meutuwah, hai yah meutuwah, lheueh geubri hareuta keu geutanyoe lé Allah. Meunyoe peuroh jih na taseumayang jamaah sigohlom kaya, tapi até ka meutamah pintoe toko, taseumayang jamaah tan lé, nyan bala geubri keu geutanyoe lé Allah. Nyan bahaya. Maka nyan tatimang-timang, tacicép-cép. Karena geutanyoe ureuëng ikot Nabi Muhammad, ureuëng ikot Nabi Muhammad ureuëng harab Allah, artinya ureuëng mita ridha Allah, wal yaumal akhir. Soe nyang ikot Nabi Muhammad? Ureuëng nyang beutôi-beutôi geupeucaya keu uroe kiamat, peucaya keu syeuruga, neuraka dan lain sebagainya. Wa dzakarallaha katsira, dan geutanyoe mau beribadat kepada Allah. Ingat, mak tanyoe, yah tanyoe dalam alam barzakh. Ka meuninggai memang, ma tanyoe, yah tanyoe memang ka dalam alam barzakh. Tapi kita yang tinggal di dunia, kita adalah pengganti mereka. Lam tuboh ma na darah yah, lam tuboh tanyoe na darah ma, lam tuboh tanyoe na darah ayah. Ho nyang tajak mak meutuwah, darah ma dan yah na bak tuboh tanyoe. Tapeubuet maksiet lé geutanyoe, sinyal tanyoe peubuet maksiet, iplueng dalam kubu ureuëng chik, maka bertobatlah. Bék lé brok-brok akai. Tanyoe nyang mupat, mak ngon yah keunong siksa. Tanyoe peungeut gob, tanyoe zalim, mak ngon yah keunong siksa. Pakon geusiksa mak lôn, lôn peubuet desya? Karena bak tuboh tanyoe na darah ma, na darah yah. Meuseubab na ma na yah, sehingga na tanyoe dalam dunia nyoe. Maka perbanyaklah salawat kepada Nabi Muhammad. Leubeh-leubeh tanyoe beutôi-beutôi taharap syafaat Nabi teungoh uroe kiamat. Meuharap syafaat Nabi, Nabi akan geubri syafaat nyan. Tapi na syarat. Syarat meurumpok syafaat Nabi nyang phon beuseulamat iman. Watée maté beuseulamat iman. Nyang keudua, bék tinggai seumayang. Nyang keulhée, tanyoe bék tasaling tazalimi antar sesama. Bék gadoh tailanya gob dalam dunia nyoe. Meunyoe tanyoe gadoh tameilanya, tameudawa-dawa lam dunia nyoe, gadoh tapeukeucewa ureuëng nyoe, peukeucewa ureuëng jih, han meurumpok nikmat Nabi deungon, han meurumpok nikmat Allah, syafaat Nabi bagi. Nabi neupeugah, "Man taraka sholati amidan faqad bari'a zimmah Muhammad yaumal qiyamah." Beurangkasoe mantong nyang han item seumahyang limong watée, lôn hana kutanggong jaweueb keu ureuëng hana seumayang deungon. Hana hayeue tanyoe. Ureuëng hana seumayang han meurumpok ngon Nabi uroe kiamat. Maka nyang na tinggai seumayang neukata, nyang gohlom tinggai bék neukubah-kubah. Cara tailah daya, kiban cara tanyoe beuna taseumayang. Ngon seumayang nyan kheueh geutanyoe akan na keukuatan taduek dalam dunia nyoe. Perbanyakkan salawat, karena dengan salawat nyan akan mudah talewati titian siratal mustaqim. Insya Allah, amin ya rabbal alamin. Hanya 'oh noe, leubeh dan kureueng lôn tuan lakée meu'ah. Meunyoe pih ka teulat meu'ah, ka teulat aju-aju ureuëng droeneuh, tapi hana peue-peue. Tanyoe ka lheueh tapeugah, duek beurangkat duek, bék teungeut-teungeut. Ya hana seumayang, ya cok seumayang nyoe ka taneuk meuratéb. Ka taneuk meuseulaweuet, neumeuseulaweuet beubeutôi. Neukheun beutrok bak até. Harap ridha Allah Taala, yang bahwa kita sedang mengharap sesuatu yang sangat-sangat kita butuhkan nanti pada hari kiamat. Tameudoa keu droe teuh, tameudoa keu keuluwarga, tameudoa keu umat Nabi Muhammad nyang na lam donya, nyang gohlom na dalam ibadat beuseugeura geutaubat, beugeutem ibadat. Dan nyang ka geuibadat beuistiqamah dalam ibadat, nyang dalam sakét beugeubri keuseumbuhan lé Allah, nyang dalam keususahan beugeubri keuseunangan deungon sabab doa nyang tabaca lé geutanyoe malam nyoe, keu droe geutanyoe dan keu ureuëng nyan. Seumoga bahagia geutanyoe donya dan akhirat. Amin ya rabbal alamin. Wallahu alam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.